Kuv muab xov tooj tuaj puv tuaj txog pem kev, cov neeg ko ces ci li xwb mas. Cov neeg roj ko xwb ces ci li xwb. Tuaj txog pem kev, lawv tua lawv ib tug sai ces nrog lawv pam lub tsho na. Lawv pam lub tsho coj tuaj ua noj ntawm uas lub xiaj no, xiaj tuam kev. Xiaj tus tij laug na, xiaj tseem lub hlwb yug lawm. No yog uas yuav ua nqaij nyoos noj na. Ib ntsis ua tau saib zoo cas na. Tau saib zoo cas noj qab na. Nqaij sai na. Coj mus ci, pob txha no haus. Ua tiav na, tab tom yuav npaj noj na. Noj nqaij sai na. Tuaj noj nqaij sai ntawm yawg Xiaj Ntxaib tsev no. Txog pem uas Muaj Loos ces lawv tua lawv ib tug sai ces nrog lawv pam ib puv na, pam ib qho tuaj ua noj na. Sab qab li cas? Ces koj tsis coj cov uas tim Vaj Kawj tim los na. Koj cov tim los koom noj nqaij. Cas xwb. Zoo heev. Saj cov tsov ko sab. Cov siav cov nyuag muaj na. Saib xum cov twg ces xum cov ntawd xwb. Qab tas, qab tas. Sab ntej cov no na. Cia siab cov no xwb ntag lauj. Koj noj cia siab qab tas tsis tau siab. Tshaj plaws na. Tsov nyiam nyiam noj. Leej twg tsis noj nqaij nyoos los ho thov txim thiab na. Thov txim cov tsis noj nqaij nyoos thiab. Nqaij nyoos sai na. Cov siav los muaj, cov kees los muaj. Cov ci los muaj thiab, cov ci tsis tau siav. Ci tsis tau siav.